a mae neuadd y parc yn dal I grynu ar ôl y chwalfa yn erbyn Caernarfon ddisadwn. Pel sydyn mewn gared mae Brobl mewn at Draper, oedd yn cam sefyll, nath am camgymeriad rhag ofn. Cam sefyll? O, mae hwn yn rybydd I Caernarfon, mor gynnar yn y gêm. Dim digon o bwysau ar y bel, a'r dyn yma Brobl, mae'n medru gwneud I beth a ddigwydd. Mae rhaid fynd I fewn I wyneb o. Dim go, oedd hi'n agos iawn, dwi'n meddwl. Dwi'm yn siŵr os mae di amseru hwnna'n yn berffaith. Bach oedd hi hangfa I Caernarfon. Wel, os oedd Limbrick yn chwilio am ymateb, dyma'r tîm hyderus slick nad oedd golwg ohono fo. Mae bel nôl at Leo Smith a chwarae teg I bras. Ddoth allan yn dda, Draper greodd, ac oedd hwnnw'n gyfle da iawn. Leo Smith ar 'i ora di hwn. A fi'n chwaraewyr Caernarfon yn ymwybodol iawn o be mae'r dyn yma medru wneud. Routledge mewn i'r cwrt. Hyfryd, Brobl, Gareth Edwards sy efo Brobl. O, mae'n crafu popeth ond yr hwyd. Mae hwnna mor agos. Beth efo'r dyn yma, ti byth yn gwybod pryd mae'r ergyd yn mynd I ddod. Sawl opsiwn o gwmpas y llumen ein bach fer. Routledge. A Brobl di gyd na'r dderchog! Sbiwch ar bras yn arbed honna! A mae pen yr amddiffynwr Cestyn Davies yn ei ddwylo fo. Arbediad pwysig ar ddechrau'r hanner cyntaf o ergyd Leo Smith, a mae hon. Di hon yn well. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Cael ei chwipio mewn eto, Mendes yn ôl, mae wedi chwarae mor dda yn amddiffynol y bel at Harrington. Mynd I hun falle ar 'i ddoi chwech! Mae hwn yn siomedig nad ydy di taro targed. Y disgwyl ydy fod yn mynd ar 'i droed 10 gryfar. Na, mae'n glyfar, mae'n dod I fewn ar 'i droed chwith. A mae jyst angen I ddechrau hi yn agosach at y postyn pella. Brobl mewn at Redmond, mae Redmond mewn i'r cwrt cosbi, mae'n aros ar 'i draed chwarae teg iddo fo! Oddi ar y llinell o ymdrech y fobles. Wel. Bob dim yn gywir. So Redmond di gallu mynd lawr. Redmond, so wedi teimlo cyffyrddiad ar 'i ysgwydd. Mae Robles di gwneud y gwaith caled. Bob dim mae di curo'r gol geidwad. Dom di brysio. Bydd o'n methu coelio'r peth. Chwarter awr I fynd. Mae rhaid nhw gael gol fyddech chi'n teimlo. Nawr te, o'na dynnu lawr fanne. Mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod na. Mae'r gerd yn ei weld yn goch. A Griff John sydd wedi chwarae mor ardderchog yn gweld y garden goch am honna ac yn sydyn. Mae noson arwrol Caernarfon yn dadfeilio. Y cyfrifoldeb ar sgwyddau profiadol. Draper yn aros am y chwiban. Mae di digwydd eto. Allan coelio hynna, Nick. Do'n I ddim yn disgwyl hynna. Yn dangos lle mae'r dyn yma o ran 'i hyder ar hyn o bryd. Mae'n tanlinellu lle mae'r tîm ar hyn o bryd. Ie. Mae garden felen yn y diwedd I Cenni. A mae 2 felen yn gwneud coch. Mae Caernarfon lawr I 9-1. Wel, mae bob peth yn mynd o blaid y Seintiau Newydd. Yn erbyn 9-1. Nawr te at y posti, Pethau Hudson! A'r gŵr gafodd hunlle yn erbyn Caernarfon. Yn meddwl bod y achub y gêm yn wyddwch chi beidio ddim. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol wedi deud na. Allan coelio hynna. Da ni gweld rwan Hudson yn dod tuag at y postyn pella. Di hwnna'n drosedd I fi. Gan I fod o'n neidio mor uchel, mor gynnar. Mae'n ennill y peniad yn lan. Di hwnna'n drosedd I fi, Nick. Hynny yw, ydy o'n defnyddio'r amddiffynwr fel ysgol. Hynny yw, dyna ydych chi'n clywed, dyna'r ystrydeb. Y bel gan Routledge. Dyn nhw methu creu y lle. A mae'r bediad gan bras. A mae hen glwbo yn mynd I fod yn anfon negeseuon diri at efo heno. O bosib, mae di arben campwriaeth I Caernarfon ar arbediad yna. Mae amser yn bryn, mewn â hi eto, y peniad oddi ar yr amddiffynwr! A mae yna eto I arbed ergyd Robles. Wel, allan I'm deud bod nhw wedi cael eu cyfleuon.
A dyna'r chwiban ola. A mae Anthony Limbrick yn gwybod. Cei Conna yn sydyn ydy'r ffefrynnau I ennill uwch gyngrair Cymru. I've got to start with that Blaine Hudson goal that wasn't a goal. What did you make of that? Well, it was quite clear, I think, from where we were. I mean, obviously, I'd always like to see the replay back, but it looked like a clear goal for us. And I wasn't surprised when he gave it, if I'm honest. I think he was trying to even it up after he gave the penalty to us, which we missed. And yeah, it wasn't a good performance from the referees tonight, unfortunately. Hugh, pa mor falch ydych chi ar ôl y perfformiad yna? Wel, yn gymeriad, ie. Tymod, ni gael dipyn bach o stick yn y chwech ucha yma, ond perfformiad fel yma, mae jyst yn newid pethau, mae jyst yn dangos beth sy'n yn y dressing yma, a faint o cymeriad sy'n gynnu, so I'm just hapus ar y funud yma. Pa mor flinedig wyt ti ar ôl hynny? Mae'n effernol, di ddim o coesa mynd, ond na, pryd ydych chi'n dod I fod, ydych chi'n gwybod bod i'n mynd I fod yn tuff, a enwedig yn mynd lawr I 10, 9 dyn yn diwedd, mae'n well-earned point fel maen nhw'n dweud.